ဦးစွာပထမ ဖော်ပြပေးဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Kaba hpe lawm nga ten hta e, myit mada ai sha Karai Kasang galoi la ai, shi magam bungli ngut kre sai hku rai nga ai. Dai zawn e na Karai Kasang galoi la ai nhtoi hta e, dum nta masha ni hte, anhte Lashut mare hpung masha ni hte, rau sha lawng hkyen rai na, sa n-gun jaw ai, nu wa hpung masha ji nban yawng hkra hpe, buga shara shagu hte na, buga shagu hte na, anhte hpung sara ni dik nga ai, anhte nang hpa hpe tsawra ai hpung masha ji nban yawng hpe mung, anhte kabu gara hkap taw hkrum na ga ai. Dai hta mara na, anhte mungwa ginwang, Guhkai ginwang hte na du sa ai, anhte a hku kanau, hpung sara ni, hpung masha ji nban yawng hkra hpe mung, anhte kabu gara hkap taw hkrum la nga ga ai. Dai hta n-ga na anhte Shara Magup, Yangon, Mandalay, Myitkyina, KBC, Shara Magup kaw na, ndai zawn rai na, sara kaba hpe hkungga lara rai na, yawn hkyen ai, hkying hta e, sa rai na, sa n-gun jaw ai, manu kawa, hpung masha ji nban yawng hkra hpe mung, hkap hkalum la ga ai. UG lit hku na gaw, anhte hpawng sai Hpingjan, Nang Hpam, dum nta masha ni, Lashut, bai na hpawng sai Hpingjan, Nang Seng, Lashut, dum nta masha ni, Duwa Hpung Yet, Guhkai, dum nta masha ni, Sanang Hti Lap Daw, Hkyejan, Jacob, dum nta masha ni. Dai na mayu lit hku na gaw, Bya Hpa Tawng gaw, Sarama Ga A Wun, Lashut, dum nta masha ni, Salang Bya Tang, Mungbaw, Katba, dum nta masha ni, Salang Bya Lum Tu, Namhkyet, Mungbaw Namhkyet, dum nta masha ni. Dama lit hku na du sa ai, Hpung Brang Seng, dum nta masha ni, Mister Reverend Hpawng Hpawng, dum nta masha ni, U Aung Myit, Jan Sumlut Roi Ji, Lashut, dum nta masha ni, Salang Jang Maw Doi Awng, Guhkai, dum nta masha ni, Lahpai Zau Bun, Laiwa Sara, dum nta masha ni, Hpungtau Lunghkawng Sumlut Roi Nu, Yangon, dum nta masha ni, Hpungjaw U Sumlut Roi Htang, Yangon, dum nta masha ni, Rai Rai Jawng Nai ဒီချိန်မှာတော့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်လူငယ်များမှ အဖွဲ့တစ်ဆင့်အားဖြင့် ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်း Chyum laika hti na re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 90, kaji 1 kaw na 6, kaji 10 hti na re. Madu e, nang gaw ji woi ni a lakhtak kaw nna, anhte a nga nga shara rai nga ndai. Bum ni hpe bai n shangai nna, mungkan ga hte dinghta aga hpe grai n shaprat yang, Nang gaw chyi nma hpri nhpra kaw nna, garai wa rai nga ndai. Sumsing lamu hte ningding aga, nga yawng dang hta hpe hkan tawn da nna, anhte hpe up hkang nga ai Yehowa Karai Kasang wa e, dai ni Madu a man e, Samung ginwang, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte, ndai Lashu buga hpung masha ni, Madu a man e akyu hpyi si shang lu na matu, anhte magam bungli dum nga ga ai. Madu nang shaga la nna lata la sai, anhte a amyu sha ni nawku hpung hta kaja dik ai, ningbaw ningla kaja rai nga ai, labau a matu tai lai wa sai, wenyi shingran kaja law law hpe woi mu nga ai, anhte a kaji kawa, Samung ginwang a amu madu kaba, ndai Lashu Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a sagu rem wa magam bungli hpe gun hkai nga ai, Doctor Sumlut Laping, anhte hpung de nga ai. Madu e, dai ni chyawm gaw, shi a ngam kau da ai, nsawm moi mang hpe, ni ai tsan ai mahkying jinghku ni hte hpung masha ni rau sha anhte lupding lupwa de, makoi mayang lu na matu ya ndai nawku htingnu hta akyu hpyi ai lam hpe galaw nga ga ai. Ya matut na galaw na magam bungli, shi a labau hpungshi hpe hkrai dan na, shi a majaw lam amyu myu hku na sa karum madi shadaw ai, htunghking masa lam amyu myu hku na sa karum ningtum ai, hpunau ni hku na, mayu ni hku na, lama ni hku na, yupji ni hku na, sa wa ni hte mung, ya mungga hku na, lam amyu myu hku na, Madu a man e dai ni, ndai akyu ara shawng hte ang dawng dat ai, chyeju Madu Karai Kasang a hte wa e. Ndai ten hta gaw, anhte hpung shawa masha yawng, hpa langai mi hte Karai Kasang.